Abang Po, ketemu lagi dengan ane Bang Munir di channel Cakep Balembang. Iya, apalagi kalau kita nggak ngimpleng kata ya Bang Po. Kita mau ngimpleng kata data, ini penting banget Abang Po. Karena dari data ini, dari ngimpleng kata data ini, Abang Po bisa menghasilkan sesuatu yang luar biasa. Bahasa Indonesia. Kamus Besar Bahasa Indonesia bilang kata data itu ada tiga artinya. Pertama adalah keterangan yang benar dan nyata. Itu yang kata yang pertama. Yang kedua artinya keterangan atau bahan yang nyata yang dapat dijadikan dasar kajian atau analis. Yang ketiga ini Abang Po, informasi dalam bentuk yang dapat diproses oleh komputer, ya, seperti representasi digital dari teks, angka, gambar ataupun suara. Abang Po, kata data dalam bahasa Indonesia yang udah kita lihat tadi dari kamus ada tiga, ya. Nah sekarang coba kita impleng Abang Po, ya. Kita impleng, kita cari katanya, kita cari artinya, kita cari maknanya, kita ambil hikmahnya. Abang Po, kalau dapat hikmah dalam satu kata itu pasti bisa merubah kehidupan. Oke Bang Po, sekarang kita udah ngimpleng kata data, ya. Nah sekarang diri kita ini juga kan nyimpen data Bang Po. Kita belajar, kita ingat nyimpen data. Nah orang-orang pintar itu adalah orang yang bisa ngeluarin lagi data itu, baik dia lakukan ataupun dia ngomongin, ya, atau dia omongin. Orang pintar banget ya, mendeskripsikan sesuatu, ya. Padahal itu bukan pintar, tapi Abang Po, dia gampang nge-recall apa yang dia simpan, ya, manggil ulang apa yang udah dia simpan, ngeluarin simpenannya, ya. Bukan cuma duit doang, tapi ilmu juga Abang Po, gampang dia ngeluarinnya. Jadi orang itu bisa kelihatan pintar, ya. Atau orang yang praktek, kalau praktek itu bukan ngomong Abang Po, tapi melakukan satu hal, ya. Kalau orang di bengkel itu, gue pernah nih ketemu mesin ini nih dulu nih, dasarnya kayak gini, kayak gini, kayak gini. Kalau ada yang rusak di sini, gue betulin di sini, ya. Itu orang-orang bengkel biasanya melakukan hal itu. Nah sekarang Abang Po, sebetulnya kalau kita mau gali ke data yang ada dalam diri kita, pasti bisa menghasilkan Abang Po, pasti bisa menghasilkan. Asal Abang Po mau menggali nih, mau ngegali, saya kasih contoh satu nih Abang Po yang udah dilakukan banyak orang, ya. Yang itu apa Bang Po, ya? Dia ngegali dirinya bahwa dia bisa masak, oke? Atau punya satu skill. Nah, satu skill bisa masak. Kedua, dia punya data adalah beberapa orang yang dia kenal. Yang ketiga, dia punya data orang-orang yang dikenal itu adalah orang-orang yang doyan makan, suka kuliner, suka ganti-ganti makanan, ya. Nah gimana nih Abang Po kalau udah data gini kita punya? Kalau kita nggak melakukan satu hal ya biasa aja Bang Po, ya begitu aja. Kalau kita nggak mau ngegali satu hal itu menjadi satu peluang usaha atau satu pengetahuan atau satu proses, ya biasa aja Bang Po. Kita punya data juga ya begitu aja. Nah sekarang bagaimana kita bisa data yang ada dalam diri kita ini bisa jadi satu peluang usaha, ya. Seperti tadi yang ada contoh ini, kita bisa masak, kita punya data kawan-kawan kita yang suka makan di luar, suka ya ganti makanan lah, atau kita punya data kawan-kawan kita nih yang malas masak di rumah, ya, atau bahkan dia nggak pinter masak, ya. Nah dari data itu nyok kita kelola, ya, kita kelola nih, gue bisa masak ABC, ya, ABC 3 aja dulu, ABC menunya yang kita yakin banget ini enak, ya. Seudah itu Abang Po, kita promosiin deh tuh masakan kita ke temen-temen kita yang kita kenal. Bro, gua sekarang mulai buka usaha masakan dari rumah. Gua belum punya restoran. Nah, gua mau besok ini Gua masak ini tiga jenis, lo mau mesen apa ya? Dari beberapa orang yang kita udah promosi ya, nanti ada yang pesen deh tuh. Nah, kita belanjanya sesuai sama pesanan itu. Oke, kita masak, kita anterin tuh, Bang, tep tep tep, antar terima duit, antar terima duit, antar terima duit ya. Pasti ada lebihnya ya, Bang, ya. Nah, habis kita anterin terima duit, kita telepon lagi nih, kira-kira udah dimakan belum nih? Kita WhatsApp deh, "Eh bro, gimana, udah dimakan belum pesanan gue nih? Gimana rasanya?" Bro yang kedua, bro yang ketiga, bro yang keempat ya. Nah, tercipta kan apa, Bang? Dari data yang kita punya skill, dari data yang kita punya teman, dari data yang kita pelajarin bahwa teman-teman kita itu aja mana aja yang suka kuliner. Nah, di situ jadi satu buah peluang usaha yang insya Allah bisa menghasilkan dan bisa membuktikan bahwa data yang kita punya itu asal kita mau gali bisa ada manfaatnya. Ane yakin ya, Bang Bo, kalau orang yang sudah punya skill terus dia bisa lakukan itu dan dia punya ke apa namanya, ketekunan dalam berusaha, nggak gampang menyerah, ane yakin apa yang ente ente udah kelola data ente itu pasti menghasilkan sesuatu yang luar biasa. Oke, Bang Bo, itu aja kita impleng KT data ya. Impleng KT ini ternyata bisa merecall lagi nih, membuka lagi nih, ngeluarin lagi data-data yang pernah kata yang pernah kita simpen. Oke, ya kita sering ngomong tapi kita nggak pernah merhatiin bahwa dalam satu kata itu bisa merubah kehidupan kita yang lebih baik lagi. Bang Munir di channel Cakep Bale Bang Ji, Abang Bo yang belum subscribe, pastiin subscribe biar kita bisa silaturahmi lagi ke depan dengan kata berikutnya di video selanjutnya. Ani undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, Bang Ji, kita ketemu lagi. Pasti bukan ngimpleng sesuatu yang lagi viral, tapi kita ngimpleng kata yang sering kita ucapin. Semoga ini manfaat dan bisa merubah kehidupan kita lebih baik ke depan. Ngimpleng kate di channel Cakep Bali Bang Ji bersama siapa? Bang Munir pasti.